Om Swastiastu. Halo semuanya, perkenalkan kami dari kelas 12 Angkatan 2. Nama saya Nikma Putri Sintarani, nomor absen 15. Nama saya Neneng Masayu Ananda Larasati, nomor absen 14. Jadi di sini kami akan menjelaskan mengenai materi dan prosedur dari Napas dalam dan batuk efektif. Yuk disimak videonya, let's go. Jadi pertama saya akan menjelaskan mengenai napas dalam. Teman-teman di sini udah tahu nggak napas dalam itu apa? Pasti nggak tahu ya. Jadi napas dalam adalah bentuk latihan napas dari abdominal atau diafragma dan forced sleep breathing. Yang kedua ada tujuan. Pernapasan abdominal atau diafragma memungkinkan napas dalam secara penuh namun dengan sedikit usaha. Sedangkan forced sleep breathing membantu kalian untuk mengontrol pernapasan yang berlebihan. Yang ketiga ada indikasi. Kontraksi ekspansi dada atau kalian dengan PPOM atau yang disebut dengan asma dan bronkitis atau kalian dengan napas dalam ini tidak membutuhkan alat, lalu kita langsung saja pada fase orientasi. Jelaskan maksud dan tujuan kita untuk pasien. Lalu atur posisi yang nyaman bagi klien dengan posisi setengah duduk atau dengan lying position. Lalu, fleksikan lutut kalian untuk merilekskan otot abdomen. Tempatkan 1 atau 2 tangan pada abdomen tepat di bawah tulang iga. Tarik napas dalam melalui hidung, jaga mulut tetap tertutup, hidung sampai 3 sama inspirasi. Konsentrasi dan gerakkan naiknya abdomen sejauh mungkin. Jika ada kesulitan menaikkan abdomen, ambil napas dengan cepat lalu napas kuat lewat hidung. Tekan udara lewat bibir seperti meniup dan ekspirasi secara perlahan dan kuat. Latihan ini setiap kali merasakan napas pendek dan tingkatkan secara bertahap selama 5-10 menit 4 kali sehari. Latihan ini dapat dilakukan dalam posisi duduk, tegak berdiri, dan berjalan. Yang terakhir, kita melakukan fase terminasi kepada pasien dan mengevaluasi keadaan pasien. Jadi itulah prosedur dari napas dalam. Pasti teman-teman udah ngerti kan? Selanjutnya ada batuk efektif akan dijelaskan oleh teman saya. Halo teman-teman, di sini saya akan menjelaskan mengenai batuk efektif. Apa sih itu batuk efektif? Batuk efektif merupakan latihan batuk untuk mengeluarkan seket atau metode batuk dengan benar, di mana klien dapat menghemat energi sehingga tidak mudah lelah dan klien dapat mengeluarkan dahak secara optimal. Teman-teman sudah tahu kan tujuan dari batuk efektif itu? Ya, benar sekali. Tujuan dari batuk efektif ada persiapan alat. Yang pertama ada bengkok, ada perlak pengalas, ada kertas tisu, salah satunya, yuk kita bahas di video berikutnya. ada gelas berisi air minum hangat, dan ada sputum port. Jadi, yang pertama kita menjelaskan tujuan dan prosedur kepada pasien. Instruksikan kepada pasien untuk meletakkan 1 atau 2 tangan di abdomen. Lalu kita mencuci tangan. Lalu kita memakai handscoon atau sarung tangan. Lalu yang pertama kita pasangkan perlak pengalas, lalu bengkok dan sputum port. Lalu kita melatih pasien melakukan napas perut melalui napas dalam, melalui hidung hingga 3 hitungan. Jaga mulut agar tetap tertutup. Lalu instruksikan kepada pasien merasakan mengembangkan abdomen. Lalu instruksikan kepada pasien menahan napas hingga 3 hitungan dan instruksikan menghembuskan napas perlahan dalam 3 hitungan lewat mulut bibir seperti meniup. Instruksikan kepada pasien merasakan mengempisnya abdomen dan kontraksi dari otot.
Lalu, instruksikan kepada pasien untuk melakukan napas dalam 2 kali. Yang ketiga, inspirasi, tahan napas dan batukkan dengan kuat. Tampung lendir dalam sputum pot. Lalu, berikan pasien air minum hangat untuk berkumur. Dan kita mengelap bibir pasien dengan tisu. Nah, lalu rapikan pasien dan evaluasi keadaan pasien. Nah, gimana udah tahu kan? Jadi itu prosedur untuk melakukan batuk efektif. Jadi sekian materi dari kami tentang prosedur dan materi napas dalam dan batuk efektif. Mohon maaf jika ada kesalahan. Pasangan istri, temannya suami, saling sayang dan kolaboratif. Cukup sekian materi dari kami. Semoga mendapat kesan yang positif. Bye!